Dung dipaojak gabe bupati dohot wakil bupati Kabupaten Toba, Amang Poltak Sitorus dohot Amang Toni Simanjuntak manguluhon ulaon sangap na parjolo di adaran ni kantor bupati di ari Senin tanggal 1 bulan 3 na salpu. Baru dua orang ini saya lihat. Di ulaon i dipasahat Amang Poltak ma pangidoanna tu saluhut ASN asa lam diradoti hageduhon ni roha mangulahon saluhut ulaon laho karejo. Dihatahon Amang Poltak do soada marlapatan saluhut angan-angan dohot pinarsinta ni roha laho pasauthon Toba na lam maju, molo ndang marsitutu angka ASN mangulahon ulaonna. Pasauthon pangidoan i martahi do bupati patupahon absen marhite alat elektronik. Laos didok bupati do asa boi rap saluhut masyarakat dohot angka siboto surat paresohon parkarejoan ni angka ASN na adong di Toba. Bahwa disiplin itu dipegang teguh di sini, karena tanpa disiplin kita tidak bisa mencapai visi misi kita, unggul dan bersinar itu. Jadi, nanti rencana kita juga harus pakai absen yang elektronik dan harus memang ada posisi mereka di tempat kerja mereka pada jam kerja. Tadi saya bilang kita akan bikin, kalau belum ada, saya belum tahu, tapi belum ada perbup mengenai pelanggaran kedisiplinan, bila mana ada di luar tempat kerja, misalkan ada di lapo pada jam kerja, tentunya ada punishment. Jadi nanti dari gerbang sana identitas Bapak Ibu Saudara sudah akan diminta dan tidak boleh masuk kalau bukan ada yang berkepentingan. Di masa ni Amang Bupati Poltak Sitorus, ndang songon na salpu be bebas ni halak martamu tu kantor bupati. Alai ingkon jumolo do saluhutna naeng ro martamu marsantabi tu pos ni Satpol PP. Sian Kabupaten Toba, Tim Toba TV mambaritahon.